question answer တဲမှာအခုဖြေတာတွေနားထောင်အောင်ပါမယ်သူပြောထားတဲ့အတိုင်းပဲဟိုဒါတွေက legal advice မဟုတ်ပါဘူး very general ပေါ့ဒါပေမဲ့question မေးတဲ့လူတွေ general မေးသွားတော့ပါဥပမာဖြစ်ဟိုကျောင်းသား visa နဲ့ F1 နဲ့လာတယ်TPS ကြောက်လိုက်တယ်ဒါဆိုရင်ကျောင်းအခု TPS ကလည်းအခြေအနေမကောင်းဘူးဆိုတော့သူပြောတဲ့အတိုင်းဆိုရင်တော့TPS ကဒီကျွန်တော်တို့ဟိုမြန်မာတွေအတွက်ကနိုဝင်ဘာ25ဒီ2025မှာပဲကုန်ပါမယ်ကုန်လို့ရှိရင်တက်တန်းတိုးမပေးဆိုတော့မသေးကြဘူးဒီ lawyer သဘောအရတော့တိုးပေးဖို့တော်တော်ခက်ခဲမယ်လို့တော့သူစားတယ်လို့ပြောပါတယ်တခြားဒီဗမာပြည်တဲ့အောင်ဆိုတဲ့ယူကရိန်းတို့ဟိုဗင်နီဇွဲလားတို့ဟေတီတို့လည်းအကုန်လုံးသူတို့ဖျက်သိမ်းခဲ့ပြီဆိုတော့ဂျားထဲမှာတွေဖျက်သိမ်းလိုက်တာပေါ့သူတို့ကြတော့ဟိုမပြည့်သေးခင်လေဗမာကြတော့ပြည့်တဲ့အထိများစောင့်မလားပေါ့အဲ့လိုမျိုးလေဒါပေမဲ့ဒါကို prepare လုပ်ဖို့ပေါ့ prepare လုပ်မယ်ဆိုပေမဲ့ F1 ရှော့ပြီးသား F1 ဆိုကျောင်းသားနဲ့လာပြီးသားလူက TPS သွားရှော့ပြီးတော့မှအခြေအနေမကောင်းမှန်းသိလို့ဒီမှာတော့လိန်လို့မရဘူးလေအကုန်လုံးကပုံမှန်လေးပဲပြောရမှာဆိုဟိုပြန်ပြီးတော့ F1 ကိုပြန်အသက်သွင်းခြင်းနဲ့ဖြစ်မလားမဖြစ်လားဒါတွေသူဖြေတဲ့ဟာတွေနားထောင်ကြည့်ပါတော့တခြားပိုင်းကတော့တချို့ဒီအမေရိကကိုပြန်ဝင်လာမယ်ဟိုကျောင်းသားအနေနဲ့ပဲเนาะဟိုအမေရိကျောင်းသားဗီဇာတမန်ဖြစ်ကတော့ဟိုဝင်လိုက်ထွက်လိုက်ကြတဲ့လောက်လုပ်လို့ရတယ်လေဒါကိုလည်းသူရှင်းပြပါမယ်ဝင်လိုက်ထွက်လိုက်လုပ်ပြီးမှဒီအခြေအခုရှိနေတဲ့အခြေအနေက special အခြေအနေเนาะဘယ်တော့မှမဖြစ်ဘူးတဲ့အခြေအနေအဲ့တော့အခုကျောင်းသားတွေမှာဒီပါလက်စတိုင်းဆန္ဒပြတယ်ဘာလို့လဲအကောလုံးဖမ်းပြီးပြန်ပို့နေတာရှိတယ်လို့ even သွားဆန္ဒပြထားလို့ရှိရင်ရှိပြီးသားဗီဇာဟောတချို့ကဟို green card ထိတောင်နော်ရပ်ပစ်ပြီးဖြတ်သိမ်းပြီးပြန်ပို့နေတဲ့အခြေအနေဆိုတော့ဒါဘယ်တော့မှမဖြစ်ဘူးတဲ့ဟာပေါ့ tested လုပ်နေတဲ့အခြေအနေဒါတရားရေးရလဲတရားစွဲနေတာရှိတယ်တချို့ဟိုနိုင်တာလည်းရှိတယ်ရှုံးတာလည်းရှိတယ်ဒါလိုအခြေအနေမျိုးဆိုတော့ဟိုနိုင်ငံခြားထွက်လို့ရမရအောင်မေးတဲ့လူတွေရှိလို့ပါ green card တို့ဟိုចောင်းသားတို့ထွက်လို့ရမလားဆိုအကြမ်းအဖြစ်ကတော့ကိုမှာဘာပြစ်မှုမှမရှိရင်ပြောကြတာတော့ဘာပြစ်မှုမှမရှိရင်တော့ okay ဟုတ်ပါတယ်ဘာပြစ်မှုမှမရှိ okay ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါလည်းဝင်ပြီးဝင်လာရင်ပြီးဝင်လာတဲ့ဒီ immigration ICE နေစားဒီလေးစိတ်မှာစစ်တဲ့လူရဲ့သဘောပါသူညင်းလိုက်ရင်တော့ဝင်လို့မရဘူးဒါဒီဘက်ကအစိုးရ right ကိုဟိုဒါဘယ်တော့မှဖြစ်ဘူးတဲ့အခြေအနေဆိုဖြစ်နိုင်တော့မထွက်ကြဖို့ဆိုတဲ့တိုက်တွန်းမှုတော့เนาะဒါရှင်းနေဘက်ကပြောရတဲ့ general အခြေအနေပေါ့အဲ့ဒါလေးတော့သိကြစေချင်ပါတယ် Let's talk about changing status from applying for asylum to EB3, EB2 national interest waiver. Asylum ကိုလုံးဝင်ရနေပြီးတော့ EB2, EB5 ကိုပြောင်းတဲ့အကြောင်းဆက်လက်ဆွေးနွေးမှာပါ Okay. So to apply for asylum, it is taking many years. Right now, it's an average of 10 years for your asylum interview. Asylum နိုင်ငံရေးကိုလုံးဝင်တင်တာအရင်အချိန်နေတော့ကြာတယ်အခုချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင်10နှစ်လောက်ထိကြာတာရှိတယ်ဒါ interview ခေါ်ဖို့အတွက်ပေါ့ That's average. ဒါ general That's average. Okay. ဒီဘူးရအဖြစ်ပြောတာအချိန်ပေါ့ Because of the long waiting time, many people who've entered the United States with a visa to apply for asylum, their visa status may have expired during this process of applying for asylum. အဲ့လို asylum တင်နေတော့မှာပဲဟိုအချိန်ရ expire တတ်မှတ်ချိန်ကုန်ဆုံးသွားတဲ့ဟာမျိုးတွေရှိတယ် So let's say you've been waiting now 3-4 years, you have no status, you have an asylum work permit, right? As an asylum applicant, you have an asylum work permit because if you apply for asylum, you are eligible to apply for a work permit, right? After a certain period of time, okay? So let's say it's been 3 or 4 years now, you're waiting for your asylum interview, and you have a work permit. Can you switch? Can you ask an employer, a company, to sponsor you? Or if you are, if you have a special skill, right? And you want to apply for the national interest waiver. That is where you apply for a green card for yourself because you have an extraordinary skill, right? ဒီမှာအခုချိန်မှာနိုင်ငံရေးကိုလုံးဝင်တင်တာ3နှစ်ကြာတယ်4နှစ်ကြာတယ် interview ကလည်းမခေါ်သေးဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကိုက
အဲ့လိုမျိုးလူကအခြေအနေနောက်သူ့မှာလည်းသူများနဲ့မတူတဲ့ထူးခြားတဲ့စွမ်းရည်ရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အလုပ်ရှင်ကိုငါ့ကို sponsor ပေးနိုင်မလားအလုပ်ရှင်ကို visa အဲ့ဆိုရင် visa နိုင်ငံရေးခိုလုံခွင့်တင်ထားတဲ့အခြေအနေကနေပြီးတော့အလုပ်ကနေပြီးတော့ permanent resident ရှောက်ခွင့်အတွက်ကိုအခြေအနေမျိုးကိုပြောင်းလို့ရတယ်ဆိုတာကိုသူဆွေးနွေးနေတာပါ You cannot do that. In general, you cannot do that. In order to have an employer sponsor you for a green card, you must have status right now. You must be in valid status now, and through the process of the employment green card sponsorship in order to change status. အမှန်တော့မရပါဘူးခုနကပြောတယ်လို့ပြော status ပြောတာခိုလုံတင်ထားတာနေပြီးအလုပ်ရှင်ကိုဆိုတာလုပ်ပြီးတော့မှရမလားဆိုလို့ရှိရင်လုပ်လို့မရပါဘူး။ဘာကြောင့်လဲဆိုလို့ရှိရင်တင်မှာအဲ့လိုမျိုးရှောက်တဲ့အချိန်မှာအလုပ်ရှင်နဲ့ရှောက်တဲ့အချိန်မှာ visa ရှိနေရပါမယ်။ Well, what if you went back to your country and had your employer sponsor you? Well, that's a possibility, right? If you can't change status here, then it's sometimes possible to go back to your country to undergo consular processing. တချို့ဒါပေမဲ့သူပြောတဲ့ဥစ္စာအချို့အခြေအနေတွေရှိတယ်ဗမာပြည်ကိုပြန်သွားပြီးတော့မှဒီအလုံးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ရှောက်တယ်ဗီဇာကိုပြန်ရှောက်တယ်အဲ့လိုအခြေအနေမျိုးပြောပြတာပါ But the biggest problem that you're going to face by leaving the United States after several years in the United States without status is that you cannot get a green card through your employer because you have triggered the 10-year bar. Okay? If you lived in the United States and have accrued what is called unlawful presence, okay, for a certain period of time, and certainly if you've been here for 3 or 4 years without status, you are going to be barred from coming back to the United States legally for 10 years. အဲ့ဒီပြန်သွားတဲ့ကိစ္စအရင်အနေရရှိတာကိုပြောပြတာပါဒီမှာနေထိုင်နေ status မရှိဘဲနဲ့ရောက်တာဆိုပါတော့3နှစ်4နှစ်ရောက်တယ်ပြီးတော့မှ visa မရှိဘူးဘာမှပြန်သွားတယ်ပြန်သွားပြီးဒီနိုင်ငံကိုပြန်လာဖို့အတွက်ကို visa ပြန်ယူရတယ်အဲ့ဒါအရင် risk များအရင်ကိုအနေရရှိတယ်10နှစ်ပါဆိုတာကိုထိတယ်10နှစ်ပြန်လာလို့မရဘူးဒီနိုင်ငံကိုကောက်ဆက်လာစီမှာ visa သွားယူတဲ့အခါမှာပေါ့နော်ဒါကြောင့်မလို့ status ဒီမှာမရှိသေးတဲ့နဲ့ဘာမှပြည်ကိုပြန်သွားတာအရင်အနေရရှိပါတယ်10နှစ်တိတိပြန်လာလို့မရဘူးဒါကတော့ရေကူရဟို law ကိုပြတာပါ So it's no good. မကောင်း It's no good. Right? မကောင်းဒီဥစ္စာ Okay, we have a question. Yeah, I have a following question about this one. For example, if I have a TBS and asylum application at the same time, and then if my employer want to sponsor me for H1B, can I do the status change because I'm stay under the TBS? Is that mean I'm on? That my employer can do that? So let me summarize the question. The question is, I have TPS. Depends. TBS ရှောက်ထားတယ်ဟိုအလုပ်ရှင်ရနေပြီး sponsor ပေးမယ်ပြောတယ်အဲ့ဒါကို visa ပြောင်းလို့ရသလားပေါ့နော်မေးတော့ရှင်းနေရပြန်ဖြေတာရတယ်မရဘူးမဖြေဘူးဒါပေမဲ့ကျွမ်းကျင်တဲ့ immigration lawyer နဲ့တိုင်ပင်ပြီးတော့မှဒီကိစ္စကိုလုပ်ပါလို့အကြံပေးပါတယ် We can talk after. Alrighty. Okay. The next question is, what if I've applied for asylum and it has been so many years? It's been 5 years, it's been 6 years, 7 years, or man, I've applied for asylum and it's been a year already and I haven't heard anything. When can I force or compel the government to schedule my interview? Can I compel the government to schedule my interview?
Well, there is a legal mechanism. Actually, please. Okay. ရောက်တာကြာပြီ asylum တင်ထားတာ interview မလာသေးဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုအစိုးရကို interview ခေါ်ပေးပါဆိုပြီးတော့ပြောလို့ရမှာပေါ့နော်အဲ့ဟာကိုဆွေးနွေးပေးပါမယ် There is a legal mechanism called a writ of mandamus. ဒီစာဥပဒေနဲ့ပတ်သက်တဲ့စကားရပေါ့နော်ပြောတဲ့ဟာပေါ့အဲ့ဟာရှိပါတယ်ဒါလည်းဥပဒေတစ်ခုပေါ့ For practical purposes, it's when you file a lawsuit against the federal government, against the Department of Homeland Security, and say, hey, I've been waiting too long. I'm suffering. Okay? And you file this lawsuit with a federal district court. Federal ငါ silent တင်ထားတာကြာပြီ interview ကလည်းမခေါ်သေးဘူးငါအတွက်နစ်နာတယ်ဆိုပြီးတော့ federal government ကိုဟိုဟာတရားစွဲလို့ရမှာလားပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့တော့ federal law ကုန်းမှာဆွဲတဲ့အကြောင်းကိုရှင်းနေရဆက်ပြီးပြောပါမယ် You know, I can't really say that there is a general rule that allows you to file a lawsuit against the federal government at a certain time. It really depends on your situation. Federal government ကိုတရားစွဲလို့ရတယ်လို့သူပြောနေတာမဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့တချို့သောအခြေအနေတွေကိုသူဆွေးနွေးနေတာဖြစ်ပါတယ် If you feel that you want to spend the money to file a lawsuit to compel them to set up your interview, you should talk to an immigration attorney. ပတ်စံနေကုန်မယ်ပေါ့နော်ဒီကိစ္စကတော့ပတ်စံတော့ကုန်မယ်ဒါပေမဲ့ဒီလိုမျိုး Federal Government ကိုကိုယ့်ရဲ့နစ်နာမှု interview တွေမခေါ်ဘူး asylum တင်ထားတယ်ဒီမှာအချိန်တွေလည်းကြာတဲ့အတွက်ကိုနစ်နာတဲ့အတွက်ကိုတရားစွဲမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ရှေ့နေနဲ့ immigration ရှေ့နေနဲ့တေချာတိုင်ပင်ပြီးမှတရားစွဲလို့ရပါတယ် You know, it's all about how unreasonably long the delay is. ဘာလို့အကျိုးအကြောင်းမရှိဘဲနဲ့အကျိုးမဲ့အကြောင်းမဲ့ဘာလို့ကြန့်ကြာနေသလဲပေါ့ You know, I'd say in general 3 to 4 years may be a solid basis for a writ of mandamus. 3နှစ်4နှစ်လောက်ကြာတဲ့အချိန်ကာလပေါ့နော်ခုနကပြောတဲ့ legal mechanism ဆိုတဲ့အချိန်ကာလကိုသူပြောပြတာပါ But it really depends on the situation. ဒါပေမဲ့အရောက်ချင်းစီရဲ့အခြေအနေပေါ်မှာလည်းမူတည်ပါသေးတယ်ဒီကိစ္စကဒီလိုတရားစွဲမယ်ဆိုလို့ရှိရင် And a lot of times people just don't have the money to file a writ of mandamus, and so they just wait. ဒါတော့ဒီကိစ္စအချိန်တွေလည်းကုန်တယ်ပတ်စံတွေလည်းကြာမယ်ပေါ့နော်ဒီကိစ္စကိုလုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် But know this. ဒါပေမဲ့ This is really important. Once you file the writ of mandamus, okay? ဒီဟာလုပ်ဖို့အတွက်ကိုစလိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင် file လုပ်လိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင် It is entirely possible for the government to schedule your interview 2 weeks later. အဲ့လိုမျိုး file လုပ်လိုက်ပြီဆိုရင်ပြောနိုင်တာကတော့ဒီလိုတင်လိုက်ပြီတရားစွဲလိုက်ပြီဆိုတာနဲ့နှစ်ပတ်အကြာမှာသင်စီကို interview ရောက်မှာသိချပါပဲ This has happened many times. အဲ့လိုမျိုးအတွေ့အကြုံတွေကဖြစ်ပျက်နေတာအများကြီးပဲဒီလိုဖြစ်ပျက်နေတာတင်လိုက်တာနဲ့နှစ်ပတ်အကြာမှာ interview ခေါ်တာအများကြီးပဲ What we have seen and experienced is that when a writ of mandamus is filed and then the government says, okay, we won't fight it, we will schedule your interview. Well, they may schedule your interview literally 2 to 3 weeks afterwards. And that sometimes may not give you enough time, you or your attorney, enough time to submit additional evidence or to prepare. အဲ့ဒီမှာအစိုးရကတော့နည်းနည်းပြကြီးတော့ငါတရားမစမ်းချင်တော့ဆိုပြီးတော့နှစ်ပတ်အကြာမှာနေတော့ interview ခေါ်ပေးလိုက်မယ်ဒါပေမဲ့ကိုကရှင်းနေတဲ့တိုင်ပင်ပြီးတော့နောက်ဆက်တွဲ evidence တွေသက်သေအထောက်အထားတွေပြောစရာတွေလုပ်စရာတွေဒါတွေကိုတော့အများကြီးဆက်ပြီးတော့လုပ်ရမှာပါဒါကတော့တရားစွဲမဲ့လူဘက်ကပေါ့နော် So in general, if you want to file a writ of mandamus, I would encourage you to talk to your lawyer, your asylum lawyer, about preparing in advance, just in case. ဒါကြောင့်မလို့ redundant damage အတတ်ထွက်မယ်သူက redundant damage ကိုလုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ရှင်းနေနဲ့သေချာတိုင်ပင်ပြီးတော့မှသေချာခက်ခဲလုံးဖြစ်အောင်လုပ်ပြီးတော့မှဒီကိစ္စကိုစရမှာပါဒါကိုအကြံပေးပါတယ်ရှင်းနေနဲ့သေချာတိုင်ပင်ဖို့အတွက်ကို
All right. There was a question about F1 reinstatement. F1 reinstatement နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီကောဖြေပါမယ် Okay. Let's say you came to the United States as a student. United States ကိုကျောင်းသားဗီဇာနဲ့ရောက်လာတယ် You have an F1 visa. F1 ဗီဇာနဲ့ရောက်လာတယ် And then last year you said, oh, I can apply for TPS. I'm going to apply for TPS. ဆိုပါတော့မနစ်က TPS ကိုရှောက်မယ်ဆိုရင် You apply for TPS and then you stop school. ပြီးတော့ကျောင်းမတက်တော့ဘူး TPS ပဲတက် TPS ပဲရှောက်တယ်ကျောင်းမတက်တော့ဘူးဆိုလို့ရှိရင် But then now you're like, no, I want to go back on my F1 visa. I want to get my F1 visa back, right? နောက်ခုလိုအခြေအနေမှာတော့ TPS ကနေငါကျောင်းသားဗီဇာ F1 ကိုပြန်လို့ချင်တယ်ဆိုရင် I don't think that there's a problem for you to be an F1 student to apply for TPS. Okay, I don't think there's a conflict there. If you get TPS as a student, as long as you maintain your F1 student requirements, you get to keep your F1. F1 ဗီဇာနဲ့လာတယ် TPS ရှောက်လို့ရတယ်အဲ့ဒါပြဿနာမရှိဘူးကြိုးကြောင်းစီလျော်တယ် TPS ရှောက်လို့ရတယ် F1 ကနေ TPS ကိုဒါပေမဲ့ TPS ရှောက်ပြီးတော့ F1 မလုပ်တော့တာတော့နည်းနည်းပြိပခါပေါ့နော်အဲ့ဒါရှိတယ် But if you're an F1 and you apply for TPS and you decide to stop going to school, well, the day you stop going to school, that is the day you violate your F1 student status. F1 ဗီဇာနဲ့ရှောက်တယ်ကျောင်းထွက်လိုက်ပြီးဆိုကြတဲ့ဟာဒီဟာ F1 ဗီဇာပြတ်သွားတယ် Getting it back is going to be really, really hard, if not impossible. And I'll tell you why. F1 ဗီဇာကိုပြတ်သွားပြီးတော့မှပြန်ယူခြင်းနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါအရန်ခက်တယ်ဒါပေမဲ့မရဘူးတော့ if not impossible လို့ပြောတယ်ဒါမရဘူးတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လည်းအရန်ကိုခက်တယ် Okay. A lot of times, reinstatement is used for students who got really, really sick and they couldn't go to school for like a couple of months. reinstatement ဆိုတာဘယ်လိုကြောင့်လူတွေအတွက်လဲဆိုလို့ရှိရင်အရန်ကိုနေမကောင်းဖြစ်နေတဲ့ကျောင်းသားတွေအတွက်ပေါ့နော်အဲ့ဒီအတွက် reinstatement ဆိုတာနေမကောင်းဖြစ်နေတဲ့တော်တော်နာမကျန်းဖြစ်နေတဲ့ကျောင်းသားတွေအတွက် Or the International Student Office at the university makes a mistake or something, and then somehow your SEVIS, your I-20 is wiped out from the system. နောက်ပြီးတော့တချို့အချက်တွေကပါလဲဆို international student system I-20 ကိုမှားပြီးတော့ဟိုဖြတ်လိုက်တာမျိုးပေါ့နော်သူတို့ international student ဂျုံတွေကနေပြီးတော့မှားသွားတာမျိုးပေါ့အဲ့လိုအခြေအနေမျိုးတွေ If you want to file for reinstatement, you got to do it really within 5 months, 4 to 5 months. reinstatement လုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အကြံဉာဏ်ပေးချင်တာတော့4လသို့မဟုတ်5လအတွင်းမှာလုပ်ဖို့လုပ်ပါအဲ့လောက်တိုင်းတာအချိန်မရှိပါဘူး And the second thing is, you have to show that you fell out of F1 status for reasons beyond your control. F1 status ကိုဘာလို့ရက်လိုက်တယ်လဲဆိုတဲ့ဟာကိုဘယ်လိုမှမတက်နိုင်လို့ရက်လိုက်တယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုကြိုးကြောင်းစီလျော်စွာပြရပါမယ်အဲ့4လ5လအတွင်းမှာတော့မှဘာလို့ရက်လိုက်တယ်လဲF1 ကိုပြန်သွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုမှမတက်နိုင်တဲ့ကိစ္စအကြီးတွေကိုပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုကြိုးကြောင်းစီလျော်စွာပြနိုင်ရပါမယ် So if you came on an F1 and you see this big sexy thing called TPS, and you're like, wow, I'm going to apply for TPS and I'm not going to go to school anymore because I want to quit school. I want to work. I don't want to go to school anymore. I'm tired of school or whatever. And then you regret it and you try to get your F1 back. Well, I'm sorry. TPS ကိုမက်ပြီးတော့မှရှောက်လိုက်တယ် F1 ကိုရက်လိုက်တယ်ကြောင်းထွက်လိုက်တယ်ပြီးမှ F1 ပြန်လာရင်တော့သူစိတ်မကောင်းပါဘူးဒီဥစ္စာဒီကိစ္စကြီးကတော်တော်ကြီးကိုခဲရင်းတဲ့ကိစ္စကြီးဖြစ်ပါတယ် It's going to be really, really difficult. အရန်ကိုခက်ပါတယ်ဒီကိစ္စကတော့ And probably not possible. ဖြစ်နိုင်တဲ့လောက်ပါပဲ Because it was you who made that decision to stop your F1 status. It was not something that was beyond your control. တရားသိကိုယ်တိုင်ထိချုံနိုင်တဲ့ကိစ္စတင်ကိုယ်တိုင်မထိချုံနိုင်တဲ့ကိစ္စမဟုတ်တဲ့နဲ့ရပ်ပလိုက်တာဆိုရင်တော့ဒါတင်ကိုယ်တိုင်ပါပဲဟို F1 ကိုရက်ချင်တယ်ဆိုတဲ့ဟာ So those were all the questions.
that I was asked, and I believe I've addressed all of them. Sorry about that. I have a specific question. I'm waiting. If it's about a specific case, I can't talk about it. No, it's just an overall view. What if you've completed your, let's say your bachelor's, you've completed your F1, you changed to your TPS, then you decided that you want to pursue your master's. Will you be able to reinstate your F1 in a different case? You know, that's actually an excellent question. The reason is because typically when you finish your 4-year bachelor's degree, well, the F1 that you got for that educational program, you've just completed it, so you can actually continue, right? The new university would have to issue you a new I-20 for you to continue. But let's speak privately with respect to the situation where you were in F1, you finished your university, you finished that program, then after you graduated, you applied for TPS, and now you want to pursue you want to pursue a graduate program. Well, why would you want to do that? Well, the reason why I would be interested in going back on an F1 visa is because TPS is going to sunset. It's going to expire in November on the 25th. And I don't know if Donald Trump is going to renew it. He may get rid of it, right? So what's going to happen to me after my TPS expires? Can I get back on to an F1? That is going to require an individualized consultation with me in my office or another immigration expert. Okay, I do not want to answer that question because it's very specific, and I know this is being recorded, and gosh, I don't do any social media, but maybe I will see my face on Facebook, on YouTube somehow, and I literally, this is really to protect you. I cannot, because if I give any specific legal advice here, you're gonna be like, oh, it's gonna apply to me. No, again, none of this is advice, okay? This is just general information, okay? Please talk to an immigration expert / attorney before you make any decisions about your lives. It's extremely important. အမြတ်ဖြေလိုက်ပါမယ်เนาะသူတို့ပြောမေးတဲ့မေးခွန်းကိုတော့စဖြစ်မှာဆိုလို့ personal အတားမြိုက်ပါမှာဆိုလို့မဖြေဘူးဒါပေမဲ့ပြောချင်တဲ့အတိတ်ပဲကတော့ကျောင်းလေးနှစ်တက်တယ် university လေးနှစ်တက်တယ်ဘွဲရတယ်အဲ့မှာ F1 visa ကုန်သွားရင်ဘယ်လိုလုပ်နိုင်တယ်လဲဆိုတဲ့ဟာကိုတချို့က TPS တင်တယ် TPS ဒီဘာမှမပြောနိုင်ဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့အခုသမ္မတလက်ထက်မှာ2025 November မှာတက်တန်းကုန်မယ်နောက်ဘာဖြစ်မယ်လဲမပြောနိုင်တော့ဒီဟာကိုမပြောနိုင်ဘူးနောက်လုပ်နိုင်တဲ့အချက်ကအခြားကျောင်းမှာဒီကျောင်းမှာပြီးသွားပြီဆိုရင်အခြားကျောင်းမှာအခြား program နဲ့ I-20 အသစ်ကိုထပ်လုပ်လို့ရှိရင် visa ကိုဆက်လို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါဖြေသွားတယ်တခြားကျောင်းရာကိုတော့ confidential ဖြစ်တဲ့အတွက်မဖြေပါဘူး so he has the question Go ahead. Okay, so I have a couple extra questions here for you. got it. And the first one is, if we were to visit home in December, will the orange list affect my ability to return to the US as a student? I assume that having an active F1 would give me a better chance. I don't quite understand that question. Repeat it one more time? If this was submitted anonymously, so That's fine, go ahead and. if we were to visit home in December, Home will- is Burma? yeah, Okay. will the quote-unquote orange list affect my ability to return to the US as a student? So I assume this individual is here in the US as a student, and they assume that having an active F1 would give them a better chance of returning to the US. Well, listen. Students who are on an F1 are here as international students. They go to school, you're going to school here and you have the legal right to travel on your F1, okay? The problem we have now is for F1s who are very vocal about certain political opinions that the government does not agree with. So if you are an F1 and you are very vocal
on your Facebook, on your Instagram, on your TikTok, and your social media contains political opinions, your own political opinions, that the US government may not agree with, well, guess what? Donald Trump and Mark Rubio has canceled student visas because of this reason. So when you travel and come back, well, guess what? They might go through your phone. They might go through your phone, or they might look you up on social media or whatever, and they're gonna see you, oh, there's your face with a huge poster or whatever. And they're like, we don't like this. They have the right not to let you in. Because like Congress member Judy Chu explained, the US government is at present using a law from like 200 years ago that is usually only used during wartime and has never been used by another president during non-wartime. Okay. And they are taking extraordinary actions, violating fundamental constitutional rights that everyone, in my opinion, everyone is entitled to if they live in the United States. So FOM So let that, would I take the risk? No, I would not. Because if I'm in school and I'm literally a year away from finishing my degree, I'm not gonna take that risk. A lot of students are erasing their social media accounts and, I can't recommend that you do that. I'm not advising that you do that. It is up to you to decide how to protect yourself. I'm just letting you know what people are doing. မိကုန်းကတော့ဗာလဲဆိုလို့ရှိရင် F1 visa ကြိုက်ထားတယ် visa မတည်သေးဘူးလာမဲ့အောက်တိုဘာလားဒီဇင်ဘာမြန်မာပြည်ကိုပြန်တယ်ပေါ့နော်တပရမြန်မာပြည်ကို orange state ထဲ orange အရောင်လေးကိုထည့်ထားတယ်မြန်မာပြည်ကအဲ့တော့ပြန်ဝင်လာလို့ရမလားမေးတာပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာအကြံဉာဏ်ပေးတာကတော့နံပါတ်1အချက်အဓိကကပြောခဲ့တယ်လို့ပဲ social media မှာတက်ကြွလှုပ်ရှားသူပေါ့နော်အဲ့ဆန္ဒပြတာတို့ကိုယ့်ရဲ့နိုင်ငံရေးခရီးချက်ရေးထားတာတို့အခုချိန်ကတခြားချိန်နဲ့မတူတဲ့ extraordinary တမူထူးခဲ့တဲ့အချိန်ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်လို့ပြန်ဝင်လာပါဖုန်းကိုစစ်တာမျိုးတွေပေါ့နော်ဒါကိုရဲ့လွတ်လပ်စွာပြောပိုင်ခွင့်ဆိုပေမဲ့ဒီချိန်ကအရန်ကိုဆက်ဆက်ထိမခံတဲ့အချိန်ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကိုရှင်းနေရတော့ဒီကိစ္စကိုပြန်ဝင်လာတဲ့အခါမှာပေါ့နော်တတိထားဖို့အချက်ကိုအကြံဉာဏ်ပေးတာပါဒါပေမဲ့ तू သားဆိုရင်တော့ तू ဘွဲရောက်လို့နောက်တစ်နှစ်ပဲလို့တော့တယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့ तू ကျောင်းထွက်မခံဘူး။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့သမ္မတဒေါ်နယ်ထရမ့်ရဲ့နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးမာကိုရူဘီယိုတွေက F1 student visa ရှိတဲ့လူတွေကိုတော့မှဖမ်းတာရှိတယ်ပြန်ပို့ခံရတာရှိတယ်ဆိုတော့ကိုကာကွယ်ပါ तू ကတော့ဒီကိစ္စကိုလုံလို့မလုံလို့ तू ကြံမပေးဘူးဒါပေမဲ့ तू သားဆိုရင်တော့ तू ကိုကာကွယ်မယ်ဒါကြောင့်မလို့လူတွေအကုန်လုံးကိုလုံမလုံကိုမပြောဘူးကိုကာကွယ်ပါဒါဒီရောက်စာပဲအကြံပေးပါတယ်